Mae'r cwestiwn o beth yw siarp y ddear yn un hen iawn, a mae ceisio ateb y cwestiwn yn datgelu ni sut mae gwyddoniaeth yn gweithio. Beth cyntaf byddwn ni'n gwneud, bydd gwneud ar sylwad. A mae'n siŵr bod nifer ohonoch chi wedi bod ar wyliau a wedi edrych ar rhywbeth fel hyn ar draeth. Mae'n ymddangos fel bod y ddear yn wastad, hoffwch chi edrych at y gorwel. Ac felly, rydyn ni'n creu model bod y ddear yn un gwastad neu'n fflat. Nawr, da ni yna yn gwneud arsylwadau eraill neu'n gwneud arbrofion eraill. Ac os ydy'r arbrofion neu'r arsylwadau yn ffitio'r model yna, da ni'n aros efo'r model. Ond, os yw'r arsylwadau yn gwrth ddweud ein model ni, mae'n rhaid ni gael gwared ar y model a gwneud model newydd sydd yn well a sy'n ffitio'r arsylwadau. Felly, mi roedd Eratosthenes yn gwybod miloedd o flynydd yn ôl bod maintiau cysgod ar wahanol lledredau ar y ddaear yn wahanol o ddydd i ddydd i'w gilydd. Nawr, beth am ni drio edrych ar model fflat o'r ddaear? A fe welwn ni ar unrhyw amser o'r diwrnod bod hyd y cysgod yr un fath ym mhob un gwlad. A dydy hynny ddim yn wir wrth i ni wneud ar sylwadau mewn gwahanol wledydd. Nawr fe ddech chi ddweud, ddech chi ddadla, wel, mae'r cysgod, hyd y cysgod yn newid yn ystod y dydd, ar ganol dydd, ydy, mae'r cysgod yn fyr iawn, neu weithiau does dim cysgod. Ond, mewn gwirionedd, mae hyd y cysgod yn wahanol mewn gwahanol gwledydd. Felly mae rhaid ni gael gwarad ar model fflat y ddaear a troi at model gwell. A dyma model gwell fan hyn, sef ein model ni, os bod y ddaear yn sfer. Nawr, os wnewch chi sylwi ar y diwrnod arbennig yma, sydd mewn jyst dros pythefnos rŵan ar Alban Elfed, Medydd i mynd ar Hugain, mae'r cyhydedd yn gwnebu yr hael ar ganol dydd. A does dim cysgod o gwbl ar y cyhydedd. A fel da chi'n gweld, ar lledredau uwch, mae'r cysgod yn mynd yn hirach ac yn hirach. Nawr, os bydd yr tywydd yn caniatáu, mi fyddwch chi yn mesur hyd y cysgod hwnnw. A wrth ddefnyddio eich data chi, mi fyddwch chi medru mesur cylchedd y ddaear. Ac wrth wneud hynny, mi fyddwch chi yn llychio allan y syniad yma o model fflat o ddaear. Hwyl i chi.